Nyadi aku ingat ke jaku Tun Jugah, the late Tun Jugah menya. Iya ke madah ke anang baka tebu, ku iya, manis ba pun, tabar ba ujung. Tikas pelajar bala nembiak Dayak kelebih agi bansa kitai Iban diatu udah nyulut. Mayuh udah nyulut. Mayuh udah cermelang. Timbalan Perdana Menteri mesti mesti siku orang Sarawak ti ulih endang kitai Dayak. Kitai we should be proactive enough to look for what we need, what is in for me. Baik, salam sejahtera, salam hormat, selamat lemai saya ucapkan kepada penonton yang mengikuti Malaysia Memilih. Segmen hari ini agak istimewa kerana dalam kita bercakap berkenaan pelbagai cabaran ataupun isu-isu berkaitan dengan rakyat, isu berkenaan dengan ekonomi dan khusus sekali dalam PRU ke-15 kali ini kita bercakap lebih berkenaan dengan politik. Tetapi istimewa segmen kita pada jam ini yang mana kita bukan nak bercakap berkenaan ekonomi ataupun sosial ataupun politik secara amnya, tetapi khusus kita buka ruang ini buat masyarakat Dayak. Tumpuan itu ataupun spotlight kita tujukan buat masyarakat Dayak kerana bersama saya pada hari ini adalah tetamu yang memimpin dalam pelbagai bidang ataupun sektor. Kita ada pemimpin dari segi akademik, kita juga ada pemimpin dari bidang politik, kita juga ada pemimpin dari kalangan belia. Tetapi jam ini izinkan saya kerana ini merupakan segmen yang pertama kali disiarkan sepenuhnya dalam bahasa Iban. Saya Niki Senyambar, saya sendiri juga anak kelahiran Iban, cukup berbangga dan berterima kasih kepada Astro Awani kerana memberikan platform ini buat kami anak Dayak menggunakan platform ini untuk menyuarakan isi hati kami dan merentasi suara itu merentasi di arus perdana. Izinkan saya untuk bercakap dalam bahasa ibunda saya, itu bahasa Iban. Kita nak mengalu-alukan atau dalam bahasa Iban kita nak meri basa ataupun meri pengelalu ngagai tetamu kita ke dijemput ngau kita sarito. Jadi mungkin kita boleh berkelala dulu ngau YB Lidam Assan ianya Adun Katibas. YB mungkin boleh berkongsi latar belakang nama serta asal nuan. Terima kasih. Jadi nama aku tu Lidam Assan, penatai hari Menua Katibas, Dun Katibas, Dun N62 Katibas lah. Jadi siko hari anak Iban ke atai hari Katibas, menua sigi asal di Katibas lah, apa indai turun temurun sigi datai hari menua Katibas. Agak dekat berkelala ngau Tuan Ibil, ianya wakil keadilan PKR Saratok. Jadi mungkin boleh berkongsi ngau penonton, penonton dekat berkelala ngau tetamu kita ke Sarito, Tuan Ibil. Okey, terima kasih. Tukang kangau kita Mister Nicholson. Nicholson Nyambar ni. Ya. Orang Saratok ke? Orang Semanggang. Orang Semanggang, okey. Never mind, okey, right. Aku, nama aku Ibil Jaya. For Facebook aku Ibil Jaya Mundat. Nama apa IC aku Ibil Jaya. Jadi asal aku hari Saratok. Hari Saratok, kira ke lemai itu ngari ke kumpu, ngari ke kira ngari ke parti ke Saratok din. Laban aku tu ketua cabang PKR Saratok. Jadi mungkin kita boleh berkelala ngau siko individu ke cukup dikenali lah ko kita by university ataupun sekolah tinggi ianya di Unimas, dekan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Profesor Doktor Nelson Ilan Mersat, anak Iban ko kita udah cukup berjaya laban udah megai pangkat ke cukup tinggi ba Unimasnya. Jadi nama aku tu Nelson Ilan, tahu disebut Ilan aja, profesor, bidang kepakaran aku nya sains politik dan kajian antarabangsa. Jadi dia tu berkhidmat jadi dekan ba Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan ba Universiti Malaysia Sarawak. Jadi dalam kita berkelala ngau Profesor Ilan, kita meda berkelala ngau Tuan Ibil, ia megak ngau YB Lidam, kita selalu mai Astro Awani kita menekankan siti aspek ianya berkaitan ngau belia dan untuk itu ataupun dalam segmen tu kita dekat mai suara anak muda ataupun belia khusus sekali anak Dayak ataupun anak Iban kita untuk berjakuk memberi ruang agar ia berkongsi penemunya udah tu. Dan dulu kita akan berkelala ngau Matthew ianya dipadah ke ya, ia adalah merupakan bekas pelajar Unimas, lepasan ijazah sarjana muda seni gunaan dengan kepujian. Dia tu ianya di pemberita Iban kita di UKAS. Jadi mungkin oleh berkongsi Mehmet cerita latar belakang nuan sebagai pemberita. Nama aku Matthew Malong Nabil. Penatai asal aku ari Selepong Jago Sri Aman. Nyadi diatu aku gawa nyadi pemacha berita, nyadi pengarang mega enggau reporter ba UKAS Sarawak. Aku mega sebedau tu kala belajar ba Universiti Malaysia Sarawak, alumni UNIMAS. Nyadi diatu program sekali tu amat engkeman digaga kitai baka ke lemai tu laban nyadaka nyawa sada nyawa ngagai bala raban nembiak baka ke lemai tu. Nyadi mayuh utai ke dibincang tauka diulas dalam arus perdana berkenaan dengan ekonomi, politik, sosial tapi ba bahagian minoriti baka kitai ke etnik Iban tu kitai deka meda peranan kitai tauka bekeni peranan kitai Dayak tu dalam membangunkan Malaysia. Jadi tu topik ataupun angle ke deka diangkatka kami menerusi segmen Iban keterubah sekali ke disiarka Maya Sarawak ni iya nya Citra Bangsa Dayak dalam Pembangunan Citra Malaysia. Fokusnya diatu kitai selalu meda Melayu, China, India tapi ba Malaysia tu dini kitai Dayak dalam kitai ngemansangka tauka membangunkan negara di bawah nama Malaysia tu. Jadi soalan tu soalan te ke deka ditanya aku mungkin kitai ulih nanya enggau YB Lidam kitai nemu anak Iban ari suba enggau diatu udah enda sama udah mayuh mansang. Kitai nemu mayuh anak Iban udah nempa nama kitai bisi Francisca mega udah nyadi Miss Universe kitai meda bisi Prof Ilan ke udah bekerja chukup manah nyadi anak Iban ke behasil. Nyadi dini kitai diatu dalam pembangunan bangsa Malaysia. Nyadi terima kasih. Nyadi aba penemu aku sebedau kitai nyebut hari ni bekeni kitai diatu manah kitai nusun ari pun dulu lah. Nusun ari pun. Nyadi kitai Malaysia. Terubah orang ngaga Malaysia, kitai bisi enggau orang ngaga sempekat menua Malaysia baka kumbai orang MA 63 tauka Perjanjian 19 Perjanjian Malaysia 1963. Dia kitai bisi pengari bansa kitai Dayak, Aki Tun Jugah. Mungkin maya nya iya empai Tun lah. Dia iya lalu ngaga enggau orang ngaga sempekat nyadika pengari bansa kitai Dayak. Nyadi udah nya tadi ditumbuhka orang menua Malaysia. Dia kitai nya bisi sistem berparlimen. So ketegal nya tadi perjanjian nya ke bisi nyebut nya tadi nyadi kitai diberi orang mega peluang kitai bisi uhh nama tu kitai nyebut bisi kawasan parlimen kitai masing-masing khas untuk Dayak. Nyadi peda ku nya meh pun iya, pun penatai kitai, pun asal kitai aba kitai uhh enggau menua Malaysia. Nyadi udah nya tadi kitai enggau raban parlimen, kitai bisi lantikan ba parlimen malah maya nya suba kitai pan nyadi bisi nyadi menteri baka aki Tun Jugah suba nyadi menteri hal ehwal uhh Sarawak Affair ambi chunto. Nyadi udah nya tadi sampai ke diatu meh ke penglibatan kitai ko sida iya deh bisi kitai nyadi menteri uhh bisi kitai nya tadi berbagai-bagai munyi ko orang deh uhh mayuh endur kitai. Diberi orang tau baka menteri tauka ba jabatan-jabatan kerajaan tauka pengambilan aba sesuatu organisasi bisi ga kitai diberi. Nya alai bisi meh tempat kitai, bisi meh endur kitai enda kitai ditinggalka orang laban diatu kitai meda kitai nyu majak nuju utai ke umbai orang meritokrasi. Meritokrasi ti dipandai dek meh dame, dek meh ngereja. Mayuh agi meh diatu bansa native ke diiktirafka kitai ke umai bansa native menua Sarawak. Au kitai meda undang-undang tu tadi suba undang-undang tu di dipegai orang di Semenanjung diatu udah diberi ngagai menua Sarawak. Tu kitai nentuka sapa bansa kitai ke amat di Sarawak tu. Dalam masa membangun tu kitai meda peranan orang Iban ataupun kaum Dayak tu ukai chalang-chalang laban udah kitai tu udah enggau dalam pembentukan Malaysia ari suba agi ko kitai tadi ake ake Tun Jugah enggau terlibat enggau MA 63 iya nya ke enggau orang bukai ke disebut kitai diatu ke dipeda kitai nyadi tokoh nyadi peranan anak Iban tu chukup besai. Tang soalan yang sama ga aku deka betanya enggau Professor Doktor Nelson Ilan Mersat nya ba dini kitai diatu. Dayak dalam betitihka singkang pemansang menua kitai di Malaysia tu. Lebih agi enti tadi YB Lidam tadi bejaku berkenaan dengan sejarah kitai Iban terlibat dalam pembentukan Malaysia. Ba diatu dalam arus moden tu dini kitai? Adakah kitai udah chukup mansang ataupun chukup memadai? Utai ke ditanya nuan nya ke siti ari topik sekalika batang penemu ke selalu dikena orang lebuh ngenang pasal nation building. Nyadi lebuh kitai ngaga siti negara bangsa sekalika nation building process dia alai pedis enda kitai deka nyerakupka rayat lebih agi baka di menua Malaysia ditu lebuh kitai multi ethnic orang ne masyarakat majmuk. Nyadi setiap iti masyarakat sekalika bansa nya mesti ngasaika diri sida iya sebahagian sebagi ari orang ke diau ba menua nya. Nyadi kitai di Malaysia ditu dari segi sejarah munyi ku disebut YB nya tadi nya enda sigi penyertaan kitai lalu harapan kitai. Nyadi aku ingat ke jaku Tun Jugah, the late Tun Jugah menya iya ke madah ke anang baka tebu ku iya manis ba pun tabar ba ujung. Nyadi nya siti jaku lalau sekali ke jaku tangkan ke chukup besai enda reti ngagai kitai ke diatu. Nyadi lebuh kami ke bisi forum pasal MA 63 tu kemari, empai lama tu udah bisi enggau Datu Maximus Ong Kili. Sida aku nanya ngagai iya nama dokumen, nama utai ke balat ngasuh nuan tekenyit ati lebuh nuan meda dokumen ba London. Dia iya madah ngagai aku siti ku iya da tulis udah dia bala sida tuai kitai menya maya ke ngaduka MA 63 nya sampai bepandam mija. Ku iya, that was never reported ba media sekali ba tanya ba the dokumen orang putih dah. Reti utai ke poin ku aku nya tadi, pemendar kitai di Sabah enggau di Sarawak ditu deka nyadi sebahagian daripada nama nya ari Persekutuan Malaysia. So question nuan nya tadi, dini alai aku diatu? So what what do I get udah 50 taun, 60 taun dan sebagainya. Nyadi ti kitai ngenang pemansang. Dua iti chara kitai manding. Nyadi kitai manding enggau utai ke udah menya taun 60-an enggau 70-an sigi udah mansang. Enti kitai benchmark kitai enggau dunya ke udah mansang baka menua Amerika, menua demokrasi ke udah maju agi dia alai kitai lalu deka berunding aku deka datai ba taga nya. Nyadi bebendar agi deka ngemansangka diri lalu bebendar agi deka ngemansangka menua. Nyadi ti nuan meda konsep nation building ke dikena negara bangsa ke dikena bala tuai-tuai kitai di Malaysia ditu bayak ke ari zaman Tun Mahathir menya iya ngena konsep bangsa Malaysia. Udah nya Tun Abdullah Badawi menya ngena konsep masyarakat madani. Udah nya Tun Najib lalu ngena satu Malaysia. Nyadi sehari tu kitai ngena Keluarga Malaysia. Nyadi semua konsep tu tadi awakka setiap iti raban bansa ke bisi di Malaysia ditu kelebih agi kitai ke diau di menua pesisir, di menua jauh nya tadi ulih ngasaika diri sebagi ari rayat Malaysia awak kitai sama mansang. Nyadi being inclusive nya ke besai enda reti dep pelaba ke aku. Nyadi ba pemansang pulai ngagai tanya anu nya baru tadi enti Dua iti jalai nyaut nyadi siti ti banding enggau 60-an, 70-an, yes, enti banding enggau menua ke udah mansang udah jauh agi maju, we have to catch up. Agi mayuh utai perlu digaga kitai. Betemu baru dalam segmen Malaysia Memilih begulai enggau aku Niki Senyambar enggau empat tetamu kitai ke bisi dijemput kitai enggau segmen keterubah sekali dipancarka mba Astro Awani dalam jaku kitai Iban. Agi kitai deka nyambung jaku kitai tadi iya nya berkenaan enggau citra bangsa Dayak dalam pembangunan citra Malaysia. Kitai meda award citra tu chukup besai, chukup pelbagai. Diatu mega kitai meda menua kitai diatu mayuh pemar te ngachau menua kitai nya sebedau covid 19 suba. Pemar tu ulih kitai madah dari segi ekonomi, sosial sereta mayuh agi utai bukai te ngachau orang bedagang. Tan kitai ka meda bansa Dayak tu dalam kitai membangun tauka ngeringka bansa kitai Dayak tu kitai bedau lari sepenuhnya ari stigma ba negara kitai empu tu kitai bedau agi perlu terus dipimpin orang bukai. Nyadi nama runding Tuan Ibil? Taun tu taun 22 jauh enda agi jauh enda gap reti nya kitai tu munyi ko professor tadi agi ka bebendar agi laban munyi ko YB Lidam tadi amat kitai udah bisi enggau masuk dia laban kitai nitihka MB 63 tapi pencapaian. Utai ulih kitai Dayak bedau ngemuaska ati kitai. Kesatu ari segi ekonomi. Kitai meda kiba kanan ke aset orang apa dagang orang. Jadi kitai Iban tu agi ngena bedau nukar paradigm kitai. Paradigm kitai agi sentimental enggau pengidup kitai de luar bandar. Tang taja pa pia diatu amat iya kitai diau ba menua pesisir. Kemajuan kitai dari pertanian, dari kebun sawit, kebun getah. Tang utai ke dipinta tadi agi jauh enda laban satu pemerintah diatu ka lebih fokus agi ba baka ni nulung orang tu. Amat iya sida laban sida tu enda ulih bai kitai ngagai nengeri. Enda ulih bai kitai nyadi orang dagang ni sida endang agi dia entah baka ni kitai ulih ngaduka gap penatai misi sida enggau kitai ke ba nengeri. Nyadi ba aku perintah ke diatu mesti ka bisi shift perintah Sarawak ke ini ke pegai JPS tauka perintah federal sehari tu nadai perintah agi laban kitai nyuka pilih dah. Nyadi mesti ka bisi shift anjakan menua pesisir kitai begunaka subsidi. Nyadi mentaliti subsidi nya amat tang ti ira kena betul baka orang ke besawit ditu. Sawit diki dah nurun baja semua input ku orang rachun baja kuli niki mega. Nyadi perintah ke diatu mesti ka fokus baka ke ni ke balance ke rega barang niki enggau penatai misi sida iya enggau subsidi. Kita beratika bajet tu tadi. Bajet ke 2023 370 bilion. Kitai Sarawak tu lebih kurang 10 bilion state kitai. Dan nya peruntukan beri ngagai kitai baru ke 5 bilion ke tu. Jadi share kuyah kitai enggau orang Malaya din jauh endar. Sarawak nya bedau nyebut pasal Dayak. Enti Dayak munyi ke orang dini endur kitai din. Nah, Profesor dini endur kitai duduk ba Kuala Lumpur din. Bisi kitai meda bala kitai Dayak dia enggau duduk dia. Pemesai kuyah nya 370 bilion bajet 2023. Nya alai sangka aku kitai ke mesti ke beri bisi anjakan. Ba pemerintah ke dudi tu ila anang kelalu meri peluang ngagai orang ke bekuasa ke udah. Kelalu balat bemain enggau duit sampai enda datai ba sasaran ba kitai ditu dikena sadin pama ti dikena manah utai nyadi sangat. Bebilion-bilion. Runding nya deka ditarit ku beri ku ngagai Matthew diatu aku ka betanya ke bekeni kitai meda pengawa diatu besemekih ukai aja di Malaysia tang di menua bukai. Komuniti Dayak diatu mega ngemeranka pekara pelajar nyentuk ke tikas lebih tinggi agi. Tang suah kitai meda enggau ninga lebuh bisi peluang nampung pelajar ke rengat lebih tinggi sida napi penanggul enda chukup belanja. Nyadi utai tu sering kitai dinga lah ba Ba kampung, ba rumah panjai kitai deh enda chukup belanja. Baka ni ko nuan perintah ulih mantu ukai semina ngaul pelajar tinggi ba dalam menua tang diatu laban ke kitai udah bedaya sayang nyerangkung peluang nampung pelajar ba menua luar. Alik malu tauka betanya ngagai Yayasan Sarawak laban ba Yayasan Sarawak endang bisi wang turu, wang turu dana khas untuk pelajar tinggi, tikas pelajar tinggi. Dia kitai bala pindai, bala aya, bala ibu ulih minta belanja ba dia khas ngagai anak sida teka nampung pelajar ke lebih tinggi agi. Enda ngira nya aja, NGO mega, gerempung-gerempung ukai dikuasa perintah mega bejalaika tanggungpengawa ke sebaka mega. Pengawa besemekih tu. Pelajar tu bagi aku tikas pelajar bala nembiak Dayak kelebih agi bansa kitai Iban diatu udah nyulut, mayuh udah nyulut, mayuh udah cemerlang, mayuh udah cemerlang ari segi enda ngira bidang ari segi penau, pengelandik pia mega ba bidang macham-macham teknologi sereta kemahiran. Nyadi utai ke dasai aku diatu iya nya aku deka ke pemansang, pemansang. Udah nya, tikas pelajar ke lebih tinggi agi bagi aku nembiak Dayak udah ba sasaran nya tadi. Kitai deka bejako secara ringkas laban masa kitai tu mimit aja tang aku deka nanya satu soalan last lah mungkin kitai ulih tetamu kitai ulih nyaut secara ringkas lah. Kitai ka meda diatu pilihan raya umum ke 15 iya nya satu tarikh ke chukup dianti kitai iya nya semua turun ngundi milih kerajaan ke megai kitai chukup. Penting lah ukai aja perintah megai politik tang perintah mega megai ekonomi serta sosial. Tapi kita ke meda dalam kepelbagaian politik kitai ke bisi ba Malaysia tu baka ni politik tu tanpa mengira perbezaannya ulih menyatupadukan bangsa Dayak ngambi kira ke pemar ke disebut bala kitai tadi. Terima kasih. Aba penemu aku, endang sigi patut amat meh kitai ngering diri dalam politik. Politik nya siti ari chara kitai ngambi sekeda kuasa tauka semua kuasa ke bisi digaga kitai maya taun 1963 suba. Siti kitai meda pemujur ahli parlimen kitai ari Sarawak sekumbang kitai ke megai din ke Menteri Undang-undang kitai empu Menteri Datuk Seri Wan Junaidi. Mayuh tu udah ulih kitai din. Satu kitai udah bulih. Nama tu nyebut menua Sarawak tu siti ari menua ke dikumbai ukai nengeri sama enggau Perlis, Negeri Sembilan tang kitai disebut kitai sebagai wilayah. Kedua ti ulih kitai sema jaku uhh baka chukai tau chukai petroleum dan gas. Udah nya ketiga mayuh lah enti ku nyebut ne baka uhh concession kitai bejual gas. Kitai nadai nguna uhh kelulusan ari nyin sigi diluluska kitai Sarawak tu diatu baka. Diuruska Petros kitai, gas kitai. Nyadi mayuh mega utai bukai baka kitai nyebut ke diatu kitai benung ngadu ke sapa wakil kitai ke aba Lembaga Hasil Dalam Negeri ngambi enggau orang ngitung munyi ko madik tu tadi utai ke ulih kitai din ngambi kitai enggau orang meda ngambi kitai bisi peluang betanya ngambi kitai bisi peluang minta uhh dibos kitai bisi Petros kitai bisi concession uhh oil and gas concession pan kitai udah bisi nyalai. Mayuh chara ekonomi baru ke berasalka data enggau inovasyen, social inclusivity. Mungkin tu meh chara kitai menua Sarawak mansang ke mua. Nyadi kitai Dayak tadi amat nemu kitai, bela nemu kitai penusah kitai Dayak ari segi endur kitai diau dulu din, ari segi penatai pemisi kitai, ari segi pemansang teknologi pemadah munyi ke nyahal sekula tekali. Mayuh enda datai. Ukai orang nyiping kitai tang kitai nadai akses. Laban pendiau kitai ke dulu nadai murah ngiga kitai. Nya alai tu meh beguna ke munyi ku nya anjakan chara kitai bansa napi pemansang ke datai. Pemansang bansa bukai, ni ba nyebut bansa meh pemansang, pemansang ba diri empu. Kitai we should be proactive enough to look for what we need, what is in for me. Kita minta YB Nelson nambah harapan dalam PRU ke-15 tu lebih agi ngagai bala kitai Dayak tu. Ba penemu aku kitai arap ke keputusan sekali ke pemutus pengawa bepilih tu ila tau mai penegap ngagai politik. Laban enti politik kitai enda tegap reti nya tadi pedis amat deka ngadu ke pemansang. Orang luar, investor luar pen enggai ga datai. Nyadi mayuh penanggul bukai. Nyadi ba kitai Dayak, kitai satu kitai manah enti kitai ulih beserakup enggau pangan diri ukai semina dalam pengawa politik ba NGOs tau ba pengawa bukai bisnes munyi ko padah ke unggal Abil tu tadi laban platform nya udah bisi dia. So strengthen aja lah platform nya enti enti deka. Utai nya maju sekali ke mansang ke mua agi. Lalu iya ke penudi nya laban kitai tu diau ba siti menua ke mayuh pupur ba bansa kitai enda ulih enda bekerejasama enggau bansa bukai. Lebih agi ba Sarawak ditu. Sarawak ditu not a single race can rule the state. So it has to be at least dua iti bansa. Nyadi penyerakup nya besai enda reti. Ok. Baka ni penemu Tuan Ibil? Ok nyadi terima kasih Igat Niki. Nyambung agi Prof, nyambung agi YB Lidam. Ai kendar pengelibatan kitai tu enggau reba perintah besai din. Nyadi ku udah-udah peda ku kitai amat enggau orang din. Da baka reti utai ya nyerak orang din tang kuasa kitai kurang. Lepas PRU 15 kit aku ngari ke kami. Ngarap ke kitai nya ulih enggau orang din ke petuai ke orang ke baru. Ngiga iya ke baru. Tang munyi ke professor tadi, kitai mesti ke tuju kitai sama. Amat kitai of different parties but we have the same motive, the same what they call vision. Jadi kitai amat kitai beserekang ari politik tang lebuh kitai ngereja kitai ko meda kitai mayuh agi enggau orang din. Enti ulih pinta aku ti menang. Utai ke suggest ke Barisan Nasional. JPS pun sangka aku nyukung, PKR enda iya mai usul, Timbalan Perdana Menteri mesti mesti siku orang Sarawak. Ti ulih endang kitai Dayak jadi Timbalan Menteri Timbalan Perdana Menteri. Baru kitai bisi besuara. Ukai mina duduk ngangatka kerusi tang enggau orang megai ni portfolio ke manah. Diatu kitai diberi orang baka enggi Datu Alex nyup kelikuhka pasal rega barang. Tau beri nyadi Menteri Kewangan. Baru kitai nemu enggau calculate 370 bilion bajet kitai. Nyadi nya runding tauka penemu ke dikunsi Tuan Ibil. Terima kasih ngagai tetamu kitai ke enggau kitai dalam segmen Malaysia Memilih tu iya nya segmen keterubah sekali diaduka dalam Bahasa Iban. Profesor Doktor Nelson Ilan Mersat, Dekan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, Tuan Ibil Jaya, Mathew Malong, bekas pelajar Unimas serta sekarang ini menjadi penyampai berita di UKAS, begitu juga Lidam Asan iaitu Adun Katibas. Terima kasih kerana menyertai segmen kita pada jam ini. Walaupun singkat, banyak perbincangan kita sebenarnya, tapi saya kira itu saja sesi yang kita ada dalam segmen Malaysia Memilih istimewa dalam Bahasa Iban. Saya menutup segmen kita pada jam ini. Saya Nixon Nyambar. Salam hormat.